Startupi alustades on väga raske investoreid kaasata, eriti kui sa oled 19-aastane kogemust ei ole. Ma mõtlesin kõigepealt selle nurga alt, et mis on kõige väiksem rahakogus, mida meil vaja on, et üldse see toode turul ära testida. Ja ma sain aru, et umbes 5000 euroga peaks suutma esimese prototüübi valmis ehitada. Alustavate ettevõtjate, kellel ei ole mingisugust ajalugu, ei ole kontakte, kõike muud, siis väga sageli nende esimene raha tuleb sellisest grupeeringut nagu FFF. Friends, Family and Fools. Ma läksin kõigepealt pere juurde ja üritasin oma vanemaid ja veenda, et nad nii-öelda investeeriks, ehk siis annaks selle raha ja ma saaks selle esimese projekti valmis teha. Kui palju teil seda raha oleks vaja siis, et neid kiivreid edasi teha? 50 kilo annaks meile mingi 3 kuud runwaid. 50 kilo? 50 kilo mul üle, aga 2500 eurot on küll. Oh, super! Vanemad olid muidugi väga murelikud, sest et nad olid selle raha kõrvale pannud minu ülikooli õpinguteks, et ma saaksin sellega 3 aastat renti maksta ja süüa osta. Ja kui ma ikkagi neid veensin mitu tundi, et see on hea mõte, siis nad olid lõpuks nõus. Aitäh! Siis sa saad selle kõik tagasi, ausõna. Rohkem, sa saad palju rohkem. Ja ma arvan, et nad olid küll väga närvilised, aga tagasi vaadates ilmselt tasus eest ära. Mis see on? Mingi diplom. Et me alustasime selle 5000 euroga ja me suutsime äri saada hästi ruttu mõne kuuga sellisesse seisu, kus meil tegelikult käive kasvas ja me suutsime sellest juba tegelikult tiimi ära katta. Et meil ei olnud alguses esimesed pool aastat otselt vajadust üldse mingit välist rahastust investoreid kaasata. Kõige parem raha on see raha, mis tuleb kliendi käest. Ehk siis müts maha nende ettevõtjate ees ja nende ettevõtete ees, kes hakkavad esimesest päevast tegema midagi, kus sul tuleb raha sisse sellepärast, et klient ostab su toodet. Startup ei pea olema alati see, kes kaasab investoritelt raha. Maailmas on päris palju selliseid startup'e, kes ei ole kunagi investorite raha kaasanud. Eestis näiteks Toggle. Me ei pidanud seemnekapitali otsima hakkama, et meil oli ju, ütleme seal kroonides mingi seal 500-600 000 krooni kuus oli käive, et sealt juba sai nagu üht-teist nagu näpistada kõrvalt toote tegemiseks ka. Et selle võrra oli meie elu lihtsam. Kui sul on nii hea ärimudel, et sul ei ole üldse vaja raha kaasata, et sa suudad orgaaniliselt piisavalt kiiresti kasvada klientide käibe ja tulu pealt, siis see on muidugi ka mudel, et tegelikult seda isegi võib-olla täna mõeldakse vähem. Purjevaadi startupi liik, kes siis otsib seda tuult ja kes tegelikult tahaks siis jõuda siis sinna, et ta jälgib, kuidas turg liigub, kuidas kliendid liiguvad ja siis läbi selle saavutab oma kasvu, et sellises vormis on see eneserahastamine ja klientide tulu pealt elamine täiesti mõeldav. Ja siis teine startupluse liik on nii-öelda kiirpaadi loomuga startupid, nagu näiteks Bolt, kes tegelikult tegeleb turuga, kus sa pead hästi kiirelt edasi liikuma ja seal iseenese rahastuse põhjal sa tegelikult ei suuda seda turgu nii kiiresti vallutada. Kui meil oli Tallinnas, oli juba äri hästi käima läinud, siis me saime aru, et meil on 2 valikut, et kas me kasvame nüüd sellest rahast, mis meil siin Tallinnas tuleb väga aeglaselt või me pigem otsime investorit, et lisaraha juurde, et kiiremini laieneda. So we're raising 100,000 on a 2 million valuation. Mitä sä tuumaat, Markku? En mä tiedä. Paha sanoa. Kyllä tää on siinä ja siinä. Tää on vähän kiikun kaakun keissi. Väga varajases faasis seal, kus need ingelinvestorid toimetavad ja ka mõned riskikapitalistid, seal sageli sul veel ei pruugi olla ei toodet ega ka mingisuguseid käibenumbreid. Kui keegi tuleb sulle rääkima oma startupi ideest esimeste investorite seas, ei ole seal ei mingit toodet, ei mingit numbreid, mida vaadata, vaid sa saad vaadata ainult selle inimesele silma ja küsida talt mingeid küsimusi, et aru saada, kas sellel ideel on nagu jumet või mitte. Miks üldiselt kõige rohkem investorid ostavadki seda, et kas see tiim võiks ära teha selle loo, mida nad mulle räägivad. Siis ongi tekkinud selline seltskond inimesi, keda kutsutakse laias laastus riskikapitalistideks, kes on valmis panema kapitali sisse veel tõestamata ideedesse väga varajases faasis, kus sul ei ole käivet, sul ei ole töötajaid, sul on sageli ainult asutajad ja nende idee ja võib-olla üks klient, kes on öelnud, jah, ma võib-olla võtaks. Ja see on see, mida see sõna risk seal tähendab, et see kapital pannakse sisse hetkel, kus praktiliselt ongi ainult riskid. We're raising 100K on a 2 mil valuation. Okay, I'm gonna run the algorithm now. Üldjuhul ma ikkagi üritan natukene sügavamale kaevuda. Võib-olla aru saada ka, et mida see tiim endast või mida need asutajad endast kujutavad.
We have built an AI to make the investment decisions. Ja kahjuks või õnneks ei ole tehisintellekt nii kaugele arenenud, et me saaks seda ainult arvutile usaldada. Computer says no. Tuleb need 10 või 100 ei-d vastu võtta ja sellest järeldused teha ja siis hakkavad jahid ka tulema. Lisaks on see ka palju nagu isikliku klapi küsimus, et see, et ühe investoriga ei tekkinud, võib-olla seda tähendab, et võib-olla teisega tekib. Mis eduka ettevõtja defineerib, ongi see, et ta ei anna alla. Et samamoodi ei tohiks väga tõsiselt võtta ühe investori ei-d. Ma võtsin enda ema krediitkaardi ja siis võtsin LinkedIni Gold Membershipi ja siis saatsin Eesti Ingel investoritele järjest nagu otse sõnumi, et kas ei tahaks investeerida. Ja siis vist saatsin mingi 30-le, enamus ütles kõik ära, aga siis üks tüüp jäi, kes on siis investeeris meile 500 eurot. Investorite leidmine on esimest korda oluliselt raskem kui järgnevad korrad. Siis tuli vastus, et oi, et väga lahe, et saatke meile one-pager. Me ei teadnud, mis on one-pager, me olime insenerid, siis me googeldasime, mis asi on one-pager. Noh, tegime siis terve öötööd, saatsime hommikul ära, läks mingi 2 nädalat mööda, tuli jälle väga entusiastlik meil või telefonikõne ja ei mäletagi, et oi, nii lahe, et kulge, te saite edasi, et saatke meile oma äriplaan. Äriplaan, kõik insenerid, me ei ole majandust õppinud, mis asja, mis me sellega teeme, googeldasime, tegime jälle öö otsa tööd, paari õlle kõrvale, saatsime hommikul ära. Jüri ütles siis inglise keeles, et your business plan is childish and ludicrous, but you guys rock. Mis põhimõtteliselt tähendab, et see äriplaan on tohutult lapsik ja algeline, aga te olete ise jube ägedad. 25 kilo. 500 kilose valuationiga annab see teile paar kuud ranuveid. Ja siis vaal haisib püüdma. Tegin nalja. Ei. Mina olin varem midagi teinud ja Markus oli selline noor ja särasilmne visioonikas tüüp ja üldiselt meil oli Eestis hea kuvand, isegi võib-olla väike haip. Nii et eks üldiselt selle pealt need esimesed investorid tulid. Need välised investorid, kelle me leidsime, olid just sellised väga ettevõtja sõbralikud ja lisaks rahale me saime neilt ka natuke nõu. Sa otsid tegelikult teadmisi ja kogemusi ja ideaalne investor on ikkagi selline, kellel on ettekujutus sellest valdkonnast, milles sa toimetad, kes saab sind aidata kõige kriitilisemate asjadega, eriti näiteks parimate inimeste leidmisega. See on üks parimaid asju, millega investor saab aidata. Positiivne on see, et nad näevad hästi palju firmasid, nad näevad hästi palju ettevõtjaid ja siis nad suudavad üldistada küllaltki kiiresti mingisuguseid asju, anda nõu ja luua seoseid. See on päris pull asi, aga siin võiks mingi tehnoloogiline kiis ka juurde tulla, kas te ei arva? Kui ma pean nüüd minema, ma pean oma girlfriendi surnud papagoi jäetis autoga taksitermisti juurde viima. Pariisi. Tšau! Tihti nad tulistavad ka puusalt muidugi, et siis tuleb kõike seda võtta reservatsiooni. Mulle tundub, et see on vähemalt meie kontekstis, ma usun, et see on suuresti nagu linnalegend, see loll või tark raha. Et meie ikkagi näeme peamiselt seda, et investorid annavad suures osas raha. Et kui sa sinna saad midagi juurde, siis see on pigem nagu boonus, aga üldiselt see, et keegi tuleks sinu eest, sinu ettevõtet üles ehitama, pannaks sulle nii tarka nõu, mida sa kuskilt mujalt ei saaks, mis oleks nagu nii kriitilise tähtsusega, et muidu su ettevõte edasi ei areneks, et seda meie kontekstis me ei saa seda ütelda, isegi kui meil on sama valdkonna investorid näiteks Didi näol, et me saame küll teatud teadmisi ja kogemusi, aga nii, et jah, ma ütleks, et ikkagi kui sul on raha vaja ja su vähegi klapid üldises plaanis selle investoriga ja tingimused on mõistlikud, et siis võiksid seda raha kasutada. Me esimese investeeringu, mis me kaasasime siis peamiselt Eesti investoritelt, selle me kasutasime alguses ära, et minna Lätti ja testisime ära, et kuidas siis naaberriigis teise linna teenuses tööle panemine siis läheb. Ja kui see oli juba ennast mingil määral tõestanud, siis me plaanisime siis tõsta rohkem rahastust, ligi 1 000 000 eurot, et siis juba võtta järgmisena ette 5-10 riiki.
ja seda summat oli 2014 Eestist väga raske leida. Ehk siis me siis vaatasime juba laiemalt piirkonnas, otsisime investoreid Põhjamaadest, Venemaalt, mujalt Euroopast. Ja siis leidsime esimesed 5 investorit, kes siis kokku panid selle 1 000 000 eurot. Ja siis me suutsime minna nende esimeste ingelinvestorite juurde ja ütlesime, et näed, siin on meie nagu ärimudel. Kas te usute sellesse? Usuti, nii et siis me kaasasime mingi $1 000 000. Meie viimane investeerimisraund, kus me siis kaasasime umbes üle $6 miljonit. $5 miljonit. 5 miljonit. 1, 2, 3, 4, 5. Jaak Pott. Nüüd pane uuesti see oma pliit käima seal. Et jah, kui see 6 miljonit pangakontole tuli, seda oli väga lahe vaadata ja mis ka juhtus ettevõttena oli see, et meil on nüüd nii palju raha, hakkame lihtsalt palkama ja me viskasime nagu ettevõtte probleemidele lihtsalt nagu raha peale, et selles mõttes, et sa palkad inimesi ja sa mõtled, et küll kõik nagu iseenesest laheneb, on ju. Kui sul näiteks tuleb investor ja su pangakontol on ootamatult $2 miljonit eurot rohkem, kui sul oli eile, siis tavalisel inimene, kes võidaks loto, tal oleks eufooria hetki, ta hakkaks mõtlema, mis ta see kõigega peale hakkab. Inimene, kes on parasti ehitab ettevõtted, see hind, see osalus, see lugu, need lubadused, mis ta andis selleks, et need 2 miljonit üle kantaks näiteks, on nii suured ja ilmutavad, et ta ilmselt 10 sekundit hiljem ta juba mõtleb, et kuidas ma kõik need asjad ära teen, mis ma nüüd just lubasin. See on ettemaks tulevase kasumi arvel. Kas Arma on idioot või mis on sul siis, sa ju proovid ja siis failid, pikid ennast appi ja proovid uuesti. Kuidas sa aru ei saa? Ja siis, kui sa paned uugama mingisugune 300 kilo Svenssoni või selle koeravarga raha, okei, siis proovid uuesti. Kui sa kulutad ära 5 miljonit 5C raha, siis on kõik siin või Silicon Valley, siis on sul kriips peal. Ma lubasin, et mul järgmiseks aastaks oleks käive 10 000 asemel 100 000. Keda ma homme palkama pean nüüd selle raha eest, et see asi kõik liikuma hakkaks ja juhtuma hakkaks. Mida ma nüüd tootesse ehitama pean? Ma arvan, et see pinge nagu investoritelt läks nagu veel nagu tugevamaks, on ju, et näe, nüüd on nagu veel selgemad mingid eesmärgid ja selgemad plaanid ja me pidime nagu tegelikult ju kogu aeg raporteerime oma investoritele, kuidas meil läheb ja miks meil läheb ja mis on challenge'id ja kuidas nad aidata saavad ja nii edasi, on ju. Vaadake, investori raha, see on nagu raketikütus. Kui praegu seda teie sapakasse panna, siis teie sapakas lendab õhku. Seal on ka omad ohud, näiteks kui sa oled kiirpaadi tüüpi startup, kui sa paned hästi palju kütust juurde ja sõidad hästi kiiresti kuskile ja siis lõpuks oled keset järve ja kütust saab otsa, et mis sa siis teed? Meie näiteks Testlios oleme võtnud ka sellise strateegia hetkel, et me tahamegi olla kasumlikud ja me hetkel nagu praegult veel tulevikus ei näe, et me kaasaksime rohkem raha, vaid et sa võid founderina alati öelda, et ei, sa ei taha ja see on minu strateegia ja see on investorid peavad sellega lihtsalt leppima. Ma arvan, et näiteks sellistel momentidel, kus sa tunned, et ettevõtjana, ma ei tea, sa tahad näiteks oma osalust hoida nagu palju suuremana, on ju, et kui sa iga kord, kui sa võtad neid investeeringuid juurde, siis sinu osalus nagu väheneb, on ju. Tõnus see Snow. Juba väiksena ma unistasin sellest, kuidas saada suureks. Ent suureks saades suureks kasvada ma unustasin.